MAC angbong komatsi akerap ke-ong ne, nangli ahin pen kethekdamlo, Karbi Anglong angbong, MAC angbong akerap kepalin ne, ke-ong ne, nangli social media along punon ajat punon kethekdamlo, komat MAC lo? Richard Tokbi an avelo niki. Richard Tokbi an avelo. Ilong ta Richard Tokbi keso atum aphan kerapdun. Ilong ta Richard Tokbi keso aphan kerapdun pu social media along ketheklongnei ta Richard Tokbi an avelo. Sir Richard Tokbi kepi. Dak emek angden are nemethang mata rondun longveklo. Tekok tiki hemet jangre atum an aphan ta alangli chepele thai. Apotsi MAC ta kachingkidun along ta la-an avelang. Kerap athek social media along kerap athek along ta la-an avelang. Apotsi alangli non ako keklem mesen lapen eson choroji. Alangli mei meeting along ta lam kethan ta sorsar morsar alam nangpakompik. Lalo. Ning kechedok abang ke. Sorsar morsar, lamki lamphong, anta alangli kepangsamji aphan lok si kebor-i. Apot lahelo ning dok akam keklem akam ke liki ning dok pu nangkok pu he. Neli aphan ke nangrap are. Ahok alam pu dai. Sir Richard Tokbi non ma la-an an kerap pu neli chetheklongle seta. Alangli rat aphan keklem kemesen apotsi neli ke ro nangkok. Nephan nangpi-o-odet apot laso apotsi kero nangne. Nephan nangpipe. Nangpipe ta alangli keklem akam mesen apotsi neli ke mesen pu kepulo. Neli ke ahok alam. Ako nangpi-o nangne ke nephan nangpi-o tu aphan kali. Neta rat kapangri kepangdon le mesen pute mesenlo. Ko rat atum ta lake mesen pu punai. Cholongvek ta cholongle. Pilongvek ta denglongle pu atum ke lake pap lo le. Nangpi ahormu ke nangpi pu. Dak nang neli pu teng betul. Ong elang mak o. Ra along, lahai pur hehe nangpi ke komatlo? Neli ke la jong neli ke ta Richard lo teka. Richard along besi dak Duarbagori ake majok aphan ta ro thekthelo, Richard lo, Richard aphan avelo. Richard si nangkeklemlo. Ako nephan nangpudunlo ke. Chudhu neli kedam hu. Dak penang an atum ke Richard Tokbi aphan kepu pu ke thangta klem thekthe pu pu mati. Te nangli ahin pen kopilo puji halatum aphan, non la nangli keklem ke theklongloklo ke ante alang. Hala klem thekthe pu kepu atum ke alangphan pipedet pulo ko. Alang changdam nak apotlo lake. Anuttin aphan ke lakh lakh amonit ke anuttin aphan don mekar pachetang er-elo. Majok MAC ta, majok a CM EM ta. La kavedet apot hedi amethang man, amethang puchudeng longledet apotlo lake. Rat akesung keduk kelang thek te lahenlo. Non la hospital nangpatangdetlo. Non mat doctor atum nangbikok le pute rat si kelonglo. Neta longdunlo pu bang. Nuai mu bang longdunlo pute neta longdunlo pu chipu nangpo lake. Rat akam ke lahai henlo. Anuttin aning vang aphan cham kam choklem klepin lo. Nephan nangpador hu tu pu. Komat a CM EM lo ke pupo. Richard klemlo non, klembomlo. La alang keklem angdeng an alang chiklemlo. Ha Delong bhari bhari ke lake Richard ahin pen lake pinangji akam kali mati ko mehai nang ta matha ta he. Lapulo he. Non Delong. La an RCC Delong kethe ke lake kopilo. Hala council a leader kethe atum ar angdeng lo. Non alangli ke school nathu ke bisi ke. School ke non peme ponbomlo, kili tong ne the dolang. Or Karbi Anglong si school aputhak ke alangli in charge lo bo. Alangli klemdambomlo ke non ta. Klembomlo. La-an avelo neli pudamji abang ke. Ante hala Malasi school, high school abang avedetji pu aputhak tangte EM Richard Tokbi aphan nangli ahin pen kopilo kachiningriji? Pidut thunei ma mate pavithudet nangji pusi pupo? Lake haladak kopisi alangtum keklem ma melo ko. Laso high school si pavedetpo pu ha. High school pavedetpo abang ke lake chokchelo lake, chokchelo pu aphi tame laso high school apharman ladak kopine dothulo le pudet ta chok, neli pudamji abang ke. Dak abarim ave kimi ave, the high school charli athai avedetlo le pute lake Richard Tokbi thekthe-ong achokchelo. Majok kachokchelo, council ason ma chokche pu nangkok ko. Seta hala aphrang ke high school abang avedet seta non akimi school abang dokok dohok ta kat ke. Daksi kecharli rat anta charli thulongji le puta kehingno aphan kali mati la. Mane dovek nangpo, ya lo. Ya, school ke dovek nangpo. Dak aphrang aphrang dak ME school charli along charli an thu nangji ha. Bokakhat, Golaghat, Nagaon charli an thu nangkok le pute lake chokche le ko nang terek phit. Te nangvar phit phit system le mati. Dak do thukok le pute choklo thang alam bile. EM Richard Tokbi. EM Richard Tokbi ahem nangli kedam ahut, nangliphan nangkehang ahut, nangli kachetong dam ahut, te nangliphan kosonsi nangkachingki nangkachethan, lapen nangliphan nangchingki pame ma, nangchingki pame me? Nangchingki pame lo ko English pen ngai lo ko Hindi pen ngai lo ko Arleng alam nangchingki lo, nangchingki lo. Chingki lo chethan lo. Neli ta matha lo hedi. Neli thang kali de aphan nangchingki abang isi anornop abang jumepik hangja. Labangso kejume abang ning chingsamjin lo. Nephan, nangphan nangpi-oji pu ne nangpupe Samson. Seta rat aphan nangkar-ipi kopima, lake ne nangpachundun thek pu lang nangchechakdun mati ko. Ne aning lang nangphan nangpi mo ve Samson pu hedi. Ako nangne ke nephan nangpire nangne ke. Joi po nephan nangpire ne no ke reng no re chole. Ne ta ne mekar do ko. Dak ne ta no lang re re rong gaonbura ting lo. Ne ta la ne mekar do. Di, ne mekar jo kalang rong be rong thak don ra. La Duar Bagori ang ke ne mekar lo. Ba ne ta bang amekar lo. Di, pudak tha korte muti sai selo Duar Bagori rat ke. La rat aphan ajoine nangkelang pilo le pute ning kangsam lo. Nephan tangka chohang dampo. 20,000. Nangdodunpo, ne chiklo jon jon ne dak chopo, ko damthupo. Lapu nangpire kali ave mati ko. Pini a Felicity he. Lahai nangkipir te lake, ning arong alam lo lake. Ante halaso rat aphan akemang ke nangpithek pu ajoine si non hala pur abang ke thedong along ke nangpilo ke di. Kalang lo bo la ne dunji pen ama ke apot nanglephit lo mati ko. Ke nanglephit lo. Seta ning samse ko la ne akam. Kopi pulo laso akam ning kangsamse? Karbar hini be, hini duphok ke ana lang kethe le na lo ko la. Dalo so lang kedam ana jaipong ke ingkok hini be tet uni ma. Athedong alang mamli tin ko. Ante komatlo contractor ke lake? Dek nong iklem bo theklong Agustin, Agustin, Usana Singh, lahai tu. Ta ne pulo ke chudhuta. Lan ve ke cheplang play kali. Mo ke langphur plut plut po pur dat bitan po mo ke la pur karkanji apai duk doli po pu ne. Chupa na thanu mati ko. Keklem, lahai keklem atum chokche, ning dok ti ne ke. Mane hadak pen api ke mesen lo, te dai klem atum abang chokche de. 4 lakh pu de mati ko, 4 lakh ke la chun un mati ko, la kecho abang man pathi the de no.